peb me nyuam Hmoob npab nooj peb loj puag pem toj siab xwb. Peb tseem nyob li no noj li no xwb los peb yeej loj thiab. Thaum peb loj tuaj lawm los peb yeej zoo zoo nkauj thiab, ntxim ntxim hlub thiab. Thaum peb loj tuaj peb kuj zoo nkauj, Hmoob Mes Kas kuj los yuav yuav thiab no lawm lawv lawm. Tus zoo li no xwb los thaum peb loj, peb me mas peb zoo li no, peb loj tuaj lawm los peb yeej zoo zoo nkauj thiab os lawm. Me nyuam Hmoob pem toj siab txawm hais tias noj qhov no xwb los yeej zoo nkauj. Li no xwb los yeej loj, thaum loj tuaj lawm los yeej ntxim hlub. No na, thiab tus no thiab. Xa ko taw Hmoob xwb na. Me nyuam Hmoob npab nauj no na. Ko taw mas av li av xwb. Nim ob tug no los ko taw liab xwb thiab. Peb phav tsis kam, yuav ces ua ib pob plaub phav koj. Plaub phav mas. Peb txhiab twb tsis laib peev ne tais. Peb tuaj deb tuaj tau nqi roj thiab os. Puas yuav cov tshuaj qab los koj? Noj qab los. Noj qab. Nej cov kwv no mas yeej hais ncaj tias nej tsis rog li peb na, tab sis yog nej qab los xwb thiab nej muaj zog xwb os. Ho yog tias nej noj tag nej nyob mas nej kuj rog thiab mas. Yus xaws tiab khaws ti deb ces peb hnub. Me nyuam Hmoob npab nauj na. Tuaj nyob coob mus no saib na. Thiab tej teb chaws mas kho siab npaum no lawm. Ib tus ncej fais thiab meej thiab me nyuam. Me nyuam Hmoob npab nauj, muaj cov me nyuam ntxhais nyob pem thiab. Tuaj muag khoom uas peb muag cov khaub ncaws pheej yig xwb na. Cov me nyuam tub no, tus me ab tub no mas ces muag tshaj plaws. Ho ab tub, nws me rau twg los tus no? Cas nej tsis muab nws ntxuav muag li no? Tso thaij, tso thaij koj tso. Tig los no tig saib ne. Nej tsis muab nws ntxuav muag li, nws noj mov cas qab. Tus no na ne, tsau tsau. Noj mov puas qab? Los. Ua tub, koj me ne? Me na? Me ne? Me pem twg os me tub? Nyob twg es thaij koj thiaj muab phav nyiaj koj na. Los, koj twb tsis paub lus li. Koj me twg los? Me rau qhov twg los? Me daim nyiaj phav rau tus ab. Muab dhau los kuv mam muab rau na. Koj muab rau. Tub nyob twg twg? Ne, ib phav nyiaj. Yuav. Ok, pov paub ua tsaug. Pov paub ua tsaug. Pais kom aib coj koj mus ntxuav muag na. Muab ib phav nyiaj rau koj, koj mus ntxuav muag na. Pais, pais ntxuav muag. Pais ntxuav muag. Koj npe hu cas, cas tes yuav dub tag mus no thiab? Ua, pais ntxuav muag pais. Pais ntxuav muag, kaum dej nyob pem, pais ntxuav muag pais. Nws, cov no nyob pawg lug. Txaj txaj muag khiav khiav. Nej puas yog hluas nkauj os? Nej tsis yog hluas nkauj yom? Nej yog Hmoob tsi os? Nkauj Hmoob Yaj yom? Ho tus ntoo kaus mom qis na. Qhib koj kaus mom, qhib koj kaus mom kuv thaij na. Nej nyob tom no ho, nej nyob tom no thiaj pom nej zoo nkauj ho. Koj mus hais mas niam. Nyob nrad. Ua, kuv thaij lawm. Nyob nrad, nyob nrad thiaj pom nej tshiab, nej zoo nkauj os. Kuv thaij tas kuv mam muab nej saib na. Los, tus ntawd muaj ntsis txaj muag. Ne, nyob sib tw zog. Cov nej twb yog xiab uas nej tseem sib ntshai thiab. Koj npe hu cas os? Paj Zaub Hmoob Yaj os. Koj muaj tsawg xyoo os? 15 xyoo yom, zoo nkauj tshaj na. Loj siab ces yag kawg, loj siab ces yag zoo nkauj tshaj li. Thaub koj lub tshab lawv yuav tsam tsheb nkag. Koj puas muaj xov tooj os? Koj tus xov tooj hais li cas? Li ntawd thiab. Ua ntawd mam tshem mas. Ua tsaug na. Pais xaiv lauj. Tais Maiv tus ntxhais nkauj ntxawm sab, tus ntxhais hlob yom, tsis yog ntxhais nkauj ntxawm. Hmoob pem roob os, tus me nyuam ab ntxhais no nws me quas, mus no nws xav maj ev taub dej no. Lub thoob dab ntxim dej no, ib thoob dab ntxim dej no muaj tsawg li hauv ne me nyuam ntxhais? 20 yom? Puv puv ntag. Ua, hnyav lub ev tsawg me ntsis mas. Ev lub me me yam tus no lub huab. Koj ev lub loj dhau me ntxhais, es koj muaj tsawg xyoo a? 11. Ua, 11 ev lub ko ntag. Ua, muaj zog kawg. Poj ntoj, poj ntoj ne. Cas muaj zog tsawv hlo ntau thiab lauj. Da dej nkawd, koj da dej da me ab ntxhais. Es kuv, neb ev li cas? Neb Hmoob tsi os? Koj Hmoob Yaj os? Koj Hmoob Muas tus me quav Hmoob Yaj yom? Koj ev li koj ntag. Ua, ev ntsis koj mus txog tsev koj yuav txawb li cas na? Ho koj ces koj ev li ko yom? Zoo ev kawg thiab yom? Pais.